Greenland is back. Inuugujoq meeqqat. Imaallaat feriarpugut. Tassa poorskilermat. Poorskilerpugut aasiit. Immaqa nalussanngilarsi suna pillugu poorskertarnersoq. Tassagooq Jiisusi sanningasulimmut kikiattugaammat taava ullut pingajuanni makeqqilluni, inooqqilerluni. Tassa taanna poorskisiutigisarparput. Tassunga tunngasumik arlaannik isiginnaalaartaat. Jiisusi ilivermit makissimavoq. Jiisusip ikinngutaasalu naatsiivik ornippaat. Kisimi ilorparterpoq. Qinuvoq. Ataata, illit piumasat pili. Juutas sakkutuunik ilaqarluni tikiuppoq. Naneruaqarlutillu panaqarput. Juutasip sakkutuut Jiisusimukaappai. Sakkutuut taanna tigusaraat. Sakkutuut Jiisusi palasiunermukaappaat. Palasiuneq aperivoq: Guutip erneraatit? Jiisusi akivoq: Aap, taannaavunga. Palasiuneq eqqartuussisullu allat oqarput: Tusarpisiuk? Guuti mittatigivaa? Toqutseqqusariaqarpoq. Jiisusi Pilatusip illorsuanukaappaat. Sakkutuut Jiisusi kunngisut aappalaartumik atisitippaat. Niaqua kakillarnaquserpaat illaatigivaat. Pilatus oqarpoq: Sanningasulimmut kikiattorsiuk. Sakkutuut Jiisusi Golgatamukaappaat. Sanningasulinni nammineq ersuppaa. Golgatami Jiisusi sanningasulimmut kikiattorneqarpoq. Sanningasuliap sanianiipput anaanaa Maria ikinngutaalu Johannes. Jiisusip oqarfigai: Ilissinnut paarilluarniarisi. Jiisusi oqarpoq: Naammassivoq. Niaqqi ukuppaa toquvorlu. Ikinngutaasa sanningasulimmit aqqarpaat. Ilivissamukaappaallu qanittumiittumut. Jiisusi ilivermut ilineqarpoq. Ilerrup isaariaa ikinngutaasa ujaqqamik ammalortumik oqimaatsumillu asserpaat. Ullaaralaannguaq arnat ilivermukarput. Iliveq ammavoq Jiisusilu peqanngilaq. Inngili arnanut oqarpoq: Jiisusi ilivermit makissimavoq. Ikinngutai tamatuminnga oqarfigiartorniarsigik. Ulloq taanna unnukkaa angutit marluk illoqarfeeqqamut Emmausimut ingerlaarput. Assut nikallungarpasipput. Jiisusip toqunera oqaloqatigiissutigaat. Taava Jiisusip pisulluni ornippai. Paasинngilaalli taannaasoq. Taassuma nassuiaappai Jiisusi taamatut atugassaqartussaasoq. Emmausimut pipput angutit aperaat ilagiumaneraatik nereqatigalutillu. Jiisusip iseqatigai. Nerilersinnani qinuvoq, taavalu iffiaq tiguaa angutinullu tunniullugu. Aatsaat paasilerpaat Jiisusiusoq. Taava Jiisusi takussaajunnaarpoq. Tuaviorlutik Jerusalemmukarput ikinngutitik tusarluartikkumallugit. Ilumut Jiisusi ilivermit makissimavoq. Tassanngaannaq Jiisusi ikinngummi akornanniilerpoq. Annilaarput. Jiisusi oqarpoq: Uangaavunga. Taava tamarmik nuannaalerput, nalujunnaarpaat Jiisusi inuusoq. Uanga nuannarisaraat Alfons Åberg. Nuannarisorujussuara isiginnaarlugu. Alfons nuannertarnermik. Uanga taanna takorusukkaluarpara, Naja. Ilumut Alfonsi-una tassa nuannivissoq. Alianaartilaassavasi Alfonsimik. Titartakkani aamma allanik takusassaqarpugut. Qaa, Alfonsi takuinnariartigu. Aajuna Alfons Åberg. Suut tamaasa ataatsikkut ingerlanniarsarai. Fjernsyniutigaluni neriniarpoq. Ikkussortakkanilu pinnguarusulluni. Eqqissillutit, suliariniakkatit ataasiakkaarlugit, piffissaqaqaatit, nereqqaarlutit pinnguassaatit, ataata oqarpoq. Aa, tassa Alfons Åbergip ataataa. Oqariaatsit assigiinngitsut nalunngilai. Ataasiakkaarlugit, peqqissaarullugit, taava piffissanngorpat akissarsiumaarpugut, oqartarpoq. Isumaqarpoq suna tamarmi iluamik suliarineqartariaqartoq. Ataata siniffilioraangami tungeq sukattarpaa qipillu siaarlugu. Taamaalilluni siniffik manissisarpoq. Nammineq inissiornittut innangassaatit, tulluusimaarluni oqartarpoq. Ilumut, ataata oqartarpoq. Skaaviit amusartullu torersuusariaqarput. Alfonsillu qalipaatini aappaluttoq ujakasakkaa takkussinnaasarpoq oqarlunilu: Kakkaattukkak, suut tamarmik inissaminiittariaqarput. Aamma pulaartoqarniarlutik nerriviluleraangamik Alfons assorsuaq ulapittarpoq. Iliorangaalu tukalaarpata taava ataata oqassaaq: Kusanartumik tamarmik inissaminiissapput, piffissanngorpat akilerneqarumaarpugut. Ullumikkulli taama oqanngilaq piffissaqannginnami. Tassami arfininngorneruvoq. Suli assarpassuaqarporlu. Errortassat, eqqaaviit imaagassat, støvsugigassat. Aamma pisiniarfiliarsimapput. Puigujagassarpassuit inissitigassarpassuillu. Kakkaak amerlammata. Tamarmimmi amusartunut ilitsivinnullu ilioqartariaqarput. Ataata isumalulaaraluarpoq. Alfonsilli puigujaaneq nuannaraa. Pisiat immikkoortiterlugit inissititerlugillu. Ikiaqutit nutaat aamma puigujarneqassapput skaavimmullu inissillugit. Qerisut qerititsivimmiissapput, uanittut uani, immussui uani, ilumut suut tamarmik inissaminiissapput. Tamarmik sukkasuumik inissittariaqarput, ataata oqarpoq. Naggataatigut, ai, tassa friissaagut. Aa, kiisami naammassivugut. Taava marluulluta qasuersaalaassaagut, ataata oqarpoq. Nuannissaqaaq. Nammineq kaffisorpoq. Alfonsilu banaanisorpoq. Alfonsip atuagaq atuakkani atorniartarfimmi atukkani taanna biileerartalik tiguaa. Taava teqeqqumut isertortumik issivigisartakkaminut atisaajasivimmiittumut ingippoq. Peqilluartitseriaramilu nuannisaavippoq. Ajaa, ila manna eqqissisimanangaarami nipaassuaq. Pisiallu tamarmik inissamineereerlutik. Suut tamarmik aaqqipput. Manna nipaallunilu eqqissisimanarpoq. Taava nipaakkunnaarpoq. Kuserpaluttoruna. Illup iluani silallernavianngilaq. Kuserlunilu kuugaarpoq. Sunaana? Alfonsip iggavimmi tummeqqat aasariaqarpai. Naamik, suut tamarmik inissaminiinngillat. Tuavi, qaagit. Maanga anillalaarit. Siku alersit qaavaniippoq. Aappoq. Aa, ataata oqarpoq. Uangami siku inissiffissarinngisaanut ilisimavara. Tassami illit ulapinnermit, Alfonsip eqqaasippaa. Oqarnissaq pujorakku suut tamaasa ataasiakkaarlugit. Taavalu tukatsilluinnarpoq. Aap, ataata oqarpoq. Kakkaak tukassuaq. Takussagissi atisaajasivimmi siku. Alersit, qarliit, tujuuluaqqallu sikumik mingutsersimasut. Og sikutsiarsuaq tamarmik aassimavoq. Ajoqaaq. Taama sikumik kinguleqqiutitorsinnaajunnaarpugut. Taannara Alfons illalerpoq. Nalunngilara suna kinguleqqiutigissaneripput. Igaffimmut arpaannaq. Qerititsivik ammaramiuk tiguai taakkua atisaajasivimmut ilineqartussaagaluartut. Akki. Ilupaqutit qerisut kinguleqqiutissagut. Ataata, ilupaqutit sikulerlugit kinguleqqiutigiumaarpagut. Taanna aamma ataata illalerpoq. Kakkaak nerilluaatissat. Ilupaqutit niutsivimmi nerilluaatissat. Kakkaak torinnga. Suna tamarmi tukak. Kisianni kinguleqqiutitortussanngorput. Ataata pannakaaliulerpoq. Ilupaqutit uffarfimmi panerserneqarput. Suna tamarmi piffissaqarpoq. Atagu. Pannakaat. Manniit. Qajuusat. Immuk. Taratsullu. Atortussat tamarmik qaqittariaqarput. Ataatalu suliassanippoq. Tassami tukassaasimanermik. Dori, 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 dop, dop. Titartakkamik allamik aamma isiginnaarta. Nuannerpallaaqaaq. Teriaraq isiginnaartitsisarfissuarmi erinarsortut tassa operartut malinnaaffigigai isiginnaalaariartigu. What the hell is going Ilissi aamma Arctic Winter Gamesimi malinnaavisi? Nuanneraluaannat. Meerarpassuit pikkorik, inngertut, erinarsortut, nipilersortut allarpassuarnillu pisut. Isiginnaarlugit nuann. Arlaannik taakkuninnga meeqqanik isiginnaartitsisunik takusaqaqqilaariarta. Iliuuseqarisi ilaa. Taavalu aamma poorskimi feriarluassaasi. Neriuppunga nuannisarumaartusi. Friilaarlusi. Meeqqat tamassi, bye. Takuss.